құрама штаттарында деген сөз. Енді кеттік мына complete қан мынаны өттік біз алдында. Оқып жіберейік complete. Complete questions Да. with И is or are. о. Complete дегенді білеміз. With Құру. completed-ін құрастыру ма? Құру. Да, құрастыру дұрыс па? Толтыру. Толтыру, толтыру, иә. Толтыру сұрақтарды is or Және, а немесе? деген or немесе are Немесе. with деген Are. мен. Сұрақтарды толтыр is немесе are мен деген сөз ғой. Кетіп толтырайық онда. Where не болады мына жерде? Из қоямыз Из қоямыз ғой. where is she from? Келесі where? Из қоямыз тоже. Is he from? Келесі where А қоямыз. are you from? Түсінікті ғой. Бұл жерде енді сұрақ болған кезде бұл осы is are-лар мынау he she you-ның не істейді алдына шығып кетеді. Бірақ оның алдына Сұрақ болғанда алдына шығады. оның алдына what деген сұрақтардың барлығы ең алдына шығады. What? Тек сұрақ қойғанда. Why? Сұрақта ғана ғой. Жауап берген кезде наоборот she-дан кейін he-дан кейін келеді да. Мысалы where is she from деген кезде she is from деп жауап береміз. Бағанадан бері қолданып отырмыз ғой, сол ережені айтып отырған бұл жерде. Біз жаңа ол қайдан болады деп сұрағанда біз изді алдына шығарған жоқпыз. Ол кезде бүйтіп не істедік, жоғарысына не қойып бірге қосып жібердік қой. Алдына шықты ғой. Міне қазір барамыз қарамыз. Да. Міне. Қысқаша қып жаза салды да бірақ ол кезде міне. Иә, сол қысқаша жазылған ғой, мен иә, осы Бәрібір ғой, бәрібір. разница жоқ та қалай жазсаң да. What's he now? What is his name деп айтсаңыз да болады, немесе what's his name десеңіз де болады. What is her name деп айтсаңыз да болады, немесе what's her name? Тура сол ретпен тұр ғой, жаңағы ретпен көрдіңіз ба? Я түсінемін сол, хорошо. Grammar reference 2 де 3-ке қарайды. 2 де 3 қайсысы бізде? No question words дейді. Question with question words. Questions деген сұрақтар Сұрақтарға. сөздерімен. Сұрақ сөз. Сұрақ сөздер деген мыналар ғой, ең алдына шығып кетеді. Where, what деген. Одан кейін Where, what? is, are одан кейін келеді. Одан кейін кімдер келеді? Жаңағы есімдіктер келеді. Сен, мен, ұлзат деген сияқты. Болды, сол. Оқып жіберіңіз. Where are you from? Where are you from? From? Where? Where is she from? Келесі, next. Where is he from? Where is she from? Келесі, what's your What's your name? name? Жақсы қалып қойған, былай қойсаң да болады дейді. Былай қойсаң да болады. What's What's your name? your name? Болды. Түсінікті ғой, реті, сұрақтардың реті. Яғни бірінші where, why дегендер ең алдына қоямыз, одан кейін is, are, одан кейін адам заттарды қойып кете береміз. Okay? Okay. Good job. Let's take a look at the next page. Так, бұлар маңызды емес. Бұл жерде маңыздысы мынау. This is very important here. Questions and answers. Не болды сонымен бұл questions and answers деген? Сұрақтарға жауап беру. Сұрақтар және Сұрақтар жауап беруді. мынаны оқып жіберіңіз. Listen Listen. and complete the conversation practice. It Practice. practice Practice it. it. Осы сөйлемді 20 рет оқыңыз қайта қайта мақұлыма кейін. Сіз жаңа кішкене не деп отырды, conversation деп бүйтіп неғып қояды, сол кету үшін қайта қайта оқу керек. Listen and complete the conversation. Practice it, okay? Окей, қазір қараймын сабақтарды. Қайтадан қайталаңыз. Қайталайын. Қандай да балаларға сондай бүйтіп деп қалсаңыз, балалар сіз басынып кетеді. Сіз уверенно
listen and complete the conversation. Okay, мақсат, read. Солай, короче, управлять ету керек. Оқушыларды айтпесе, бүйтіп бүйтіп қасаңыз, ой деп қалады. Так что сіз соны уверен болу үшін, ан қайта қайта, 20-30, окей? Окей, қайталаймын. Дей беріңіз, қайта қайта. Сол кезде плотно жаттығады, плотно фундамент болып құйылады. Бұл сізге кішкентай бір тип дейді ғой, подсказка. Окей, Розали, Бруно. Яғни енді listen and complete деген тыңда және де не істе дейді? Conversation, разговор, әңгімені толтыр дейді. Разговор. Практика жаса дейді. Толтыра аламыз ба? Тыңдап көреміз ба бір? Да, көрейік. Мына жерге назар аударып отырыңыз, иә? Қайсы қандай сөз қоямыз примерно? Tape script 2.7. Questions and answers. Hello, I'm Rosalie. What's your name? My name's Bruno. Hello, Bruno. Where are you from? I'm from Brazil. Where are you from? Oh, I'm from Brazil too. I'm from São Paulo. Really? I'm from São Paulo too. Oh, nice to meet you, Bruno. Проблем жоқ, өтіп жүрген сөздеріміз ғой барлығы. Кеттік сіз Роза, нақты толтыра алдыңыз ба, неяқты, не болады? My name is Bruno. Neyaqta, where are you? Where are you from? From? Aha, najirde. From? I'm from? Valla, yestiniz o ya, I'm from the White House. Brazil. Where are you from? Huh? Yestidim ya. Oh. Oh, I'm from Brazil. To, I'm from São Paulo. Really? Ana iyi de soruyoruz. Really? I'm really. Huh? I'm really. I'm from São Paulo to. Oh, nice to meet you. Bruno. Bruno. Yeah. Ялмаймыз максимально солай. Really? Деген сияқты. Yeah. Қысылмай айта бер. Енді бұл жерде переводты айтын болсақ, бұл жерде көпсін переводтарын білеміз. Бізде жаңа сөз келген не? To деген бар. Не ол? To деген? Аха. Де деген сөз, иә? Де, иә. Бразилияданмын дейді, иә? Мен де Бразилиядан боламын дейді. Мен Сау Паулодамын дейді. А, да, мен де. Really деген шықпа, сондай ма? Really. Деген сөз ба? Екеуі де Америкада жүр ғой, қарай, сөйтіп жүр, танысып отыр да. Атыраулық біреуді көріп қалсаңыз, мәғасқа қойш, қақтың болсын Атырауын, ғаныш күшін боласың ба, мен саған деп танысады ғой. Really, Сау Паулы 2, болт, nice to meet you, білеміз. Енді практика жасатсақ, давайте, сіз Розали, Бруноң, кеттік. Hello, I'm Rosalie. What's your name? My name is Bruno. Hello, Bruno. What are you? Where are you from? I'm from Brazil. Where are you from? Oh, I'm from Brazil. I'm from São Paulo. Really? I'm from São Paulo too. Oh, nice to meet you, Ron. Bruno. Okay, мен енді Розалимын, иә? Hello, I'm Rosalie. What's your name? Hello, Ron. My name is Ron. Bruno. Hello, Bruno. Bruno. Where are you from? I'm from Brazil. Where are you from? Oh, I'm from Brazil too. I'm from São Paulo. Really? I'm from São Paulo too. Oh, nice to meet you, Bruno. Керемет, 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 Жайна ханым, өте керемет. Енді біз осы жерде
сізге үй жұмысын беремін енді. Мен сіз үй жұмысын қарабаңыз, сол үй жұмысын жасайтын боласыз. Так, мыналарды істемедіңіз ғой, осыны апта істейсаңыз. Хорошо. Окей, page number 9. Мынау кітапты шығарып алсаңыз тіпті керемет болады. Осы кітапты шығарып алыңыз, вообще супер. Егер мына pronunciation қатты маңызды емес, енді мынаны интонация қою маңызды емес. Қалғандары мына жаққа any is are қоясыз, иә, мынаны жаңа өттік қой, he is her деген нәрселер қоясыз. Listen and match дейді, тыңдаймыз және бүйтіп тік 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 қоямыз. Мен сізге listening-тарын жіберемін тоже. Listening дейді, это party list. Тоқтаңыз, так так так, қай жерден тоқтадық біз? Her name is, дұрыс дұрыс дұрыс, party questions. Мына жерге дейін ғой, осы жерге дейін тоқтаймыз. 12-да. Иә, 12-ші бет, 9-шы жаттығу. 10-шы жаттығу біз өтпедік, оған тиіспей ақ қойыңыз. Окей? Окей. Thank you, Miss Jaina. Рахмет. Бүгін керемет болды. Сақтаймын тоже сізге WhatsApp-та. Do you have any questions? Сұрағыңыз бар ма? Жоқ, сұрағым жоқ. Сабақты қарауым керекпін тағы да екі үш рет. Сабақты қараңыз, қайта дәптерге жазыңыз. Ана кітаптың цветной версиясында шығарып алып, бетіне жазсаңыз, мен сызып отырмын ғой, сол сияқты сызып жазсаңыз, болады, есіңізде қалады. Thank you very much, Miss Jaina. See you later. Bye-bye. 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 Goodbye.